Hello, Phung Kaham. Tini keseng muya sa kechong mani na lenyai. Orke mai teksa mu puni paikya muya helepte box samani. Mai mu puni paikya. Obono karibui muya songna ni bagui tego tei ojon ke box hawi rekha. Hor bobari rekha. Tabukai muya sui tongo renani bagui. Pia bobo ni sekang pilak ni sui pajak se tabuk tai polasa sopinai tabuk oro kison ni renai muya belai kino tok ka tangi male muya nai tok tini size kaham haba hakate Opong ngangkai tini wati belai kino wai tong mulado ke tam sanai ala la mui dong ke bo shalan ma hebong ka akai ma hebong kan ke wati jora sakhi sawan ne wan sugui nyai iko bisi hasal thangli no gana wono kong ne phai na hari phai ke wati kisa sa thak sani ne ngai tong di norok paya sa ang bai ke sakhi chong norok bo share khai di bo phe hale dekha tabukai sa nangai seng obon sekang ko dal bai awan somjak sa box hawi rekha karin thang pai kya andar kondara seng tong shuwa ang light ni ব্যবস্থা khanya ek yang kutu tong khasa bo hanyo godal kisa somkha awan bo kisa jenang manisuk ujono ko abu tabuk kholobui rekha kisa kutu kasteng abun yagulo sudarnai tabukha aro sa lukhlai nai seng nangai sak totra morong jak tongkha kusugui lumunyai ani lagi ni borok abon bagai pin bonok sa mutuka boka thebung buslai kisa khogui redi nei theng buslai khogui tongo iko kutung chungta bo nanglanya yobona yang ani muya bo hanyo sa nangte joli jak sugui kutugui tongkha bono naya nanya kyang sorok khulogui marka belai jol jagi tongkha sorok tongui sudar kha oro han kisa ke 2 bar 3 bar khere nai bele pap thanai si sanai nai nakha nangi ke ulor pinai agi ke simon ja first time chongpro go wa chen gobang mari rekhe kutu khlai nai thapani bakhlai thangbai hor thui thang thapani hor kisa koli nya kya sudah golinan bagai gete kisi sa adi pinai sudah tamjan kom hayungo kisa angka tairelia nangkai ulor isinai kisa potong nanai jong kya footpath ang dal kha ake tabo dal dabai kya tikisa tongkho
abono no kol sokol ke rutugui rijong ketabok abo paike moso gothang helebui oरैनो paike kutugu jongkha kutukha moso gothang roka moso paikogui tabukha ro thebung buslei bornai kutukha kaham ka kutugu jongkha tekuna khasa kutunga tongkha engkai tongo di theng buslei riakho berama rwnai berama pasta rwnai ang pasta yekhe kaisa lepsa beshi reui rwnai oro pasta angkha kom haingo te kaisa rwsine pas 6ta angkha tabobono ang sui bokhorok khibiui rwsinai tamla kuno jorao bokhorogo pathorok masama hayung tabono ani waksa no sarnai ani waksa bwsatete tongo bono sarnai bono bo berma sumani bwtwirok berama bokhorok rok bono adar tani rwtike thokjagui chatiro borok tabuk ada thoge khasanai kotabuk ani thebung buslei redingjak obono kison chine moyo wayang wati bo wamani sida wati sek sek khorang sudu se khnai hayung ko theng buslei rekha awan bo kisa ksak jak mia mosteng samani ko huli paikha awan kuniaono kepeke tabuka awan donani se thangi chongkha haba awan dokhe lebu bulai rekhe musemun khata phungni samung sakhai sap sakhai thokjak muya sakhai angkhe belai khen thokjak muya sakhai muya sakhai hingke thokjago yang muya sakhai songoi moso deng kisa deng nyajak hingkai thokjaka iko sekankha lebu bulai rei karisina stabuk haipung buslei bo mungkha ngol tabuk lebu bulai rena lebu bulai kulai kholinya harkang pas hoiten jaga bo lebu bulai kaisa hamtalia abo se kok sate reui rejakha pogoi thangya lebu bulai hamte eno khibina haman sapuru se mutuman to saiseman khata etabuk ang maikhuri nusinai nyorongno to han he mal lai phinai asuk no hambai।